Сираттағы хат юлдарын тыңлау үшін экран алдына Әлфия Айрат кызы Сухованы сақырабыз. Ошы иттәлекле байрамы оңайынан оны атағы Айрат, әсәһі Хафизе, тормыш иптәше Анатолий, улдары Родион, Платон һәм бик күп тугандары, дуслары котлай. Беҙҙең һөйөклө кызыбыҙ, тормыш иптәшем әсәйебеҙҙе 35 яшы тулы уңайынан ихлас күңелдән котлап, йөрәк түрендә йылған иң йылы хистәребеҙҙе генә еткергебеҙ килә дип башлана был тәбрик һүҙҙәре. 1 ноябрьдә беҙҙең кызыбыҙ Әлфия Айрат кызының ғүмер байрамы. Тормышыбыҙға йәм өҫтәп, донъяға килде сабыйыбыҙ. Бик тырыш, уңған маҡсатына ирешеүсән аҡыллы булып үҫте ҡәҙерлебеҙ. Әлфиәбеҙҙең мәктәп тормошонда әүҙем ҡатнашып өлгө алырҙай тәртибе, яҡшы билдәләргә генә уҡыу өсөн бихисап маҡтау грамоталары һаман да һаҡлана. 11 класты тамамлағас Башҡорт дәүләт аграр университетына уҡырға инеп һөнәр үҙләштерә. Шул ваҡытта тормош иптәше Анатолий менән танышып, 2011 йылда ғаилә ҡоралар. Әле егендә Сипайлова биктәһендә үҙаллы өй төҙөп, 2 улдары Родион менән Платонды тәрбиәләйҙәр. Хеҙмәт һөйөүсән уңған ҡыҙыбыҙҙың йорто ла ял итеп тора. Гөлдәр үҫтергә ярата. Эш ерендә лә үҙен яратып, ихтирам итеп торалар. Беҙҙең дә бар башҡарған эштә ярҙам итешеп, бергәләшеп тора балаларыбыҙ. Ял байрамдарҙы ла бергә үткәрергә тырышабыҙ. Ҡыш миҙгелендә бергәләп саунаға ла йөрөйбөҙ. Ҡыҙыбыҙ Әлфиәгә киләсәктә иҫәнлек, һаулыҡ, эшләгән эштәрендә уңыштар, кейәүбеҙ Анатолий менән улдарын уҡытып, дөрөҫ тормош юлына баҫтырыуҙы. Уларҙың игелектәрен күреп ҡыуанып йәшәүҙәрен генә теләйбеҙ. Ҡәҙерлебеҙ, һине матур ғүмер байрамың менән ихлас күңелдән ҡотлап, йөрәк түренә йылған иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Киләсәк көндәрең өмөт менән һуарылып, ғүмер йомғағың шатлыҡ, һөйөнөстәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, сабыр булып, һәр атҡан таңға, яуған ҡарҙарға, елгән яҙҙарға, аҡҡан һыуҙарға һоҡланып үткән ғүмергә үкенмәй, яҡындарыңдың игелеген күреп әлегеле изге күңел, алсаҡ йөҙлө булып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисергә яҙһын. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Ҡыҙым, беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Нисә йәшкә етһәң дә, һин атайың менән минең өсөн һәр саҡ сабый булып ҡалаһың. Тыуған көнөң менән ҡыҙым һине, беҙгә һине биргән көн менән, яҡшы гәйеф беҙ теләйбеҙ һиңә, бәхетле бул балам, һин гөлән. Нур һибеүсе ҡояш кеүек сибәр, яғымлы һәм бигерәк уңғанһың. Беҙгә бөтмәҫ шатлыҡ өләшеүсе, һин бит үҙең бәхет булғанһың. Фәрештәләр ҡанаттарын йәйеп, һаҡлап торһон мәңге ҡайғынан. Оҙон ғүмер Хоҙай бирһен ҡыҙым, сәләмәт бул, сибәр ҡайғынан тип, матур шиғыр юлдары аша иң изге теләктәрен атайығыҙ Айрат, әсәйегеҙ Хафизә, тормош иптәшегеҙ Анатолий, улдарығыҙ Родион, Платон һәм барлыҡ туғандарығыҙ, дуҫтарығыҙ юллай. Яҡын кешеләрегеҙ һеҙҙең өсөн матур йырҙы һайлаған, рәхим итеп тыңлағыҙ. Ғүмерҙәрҙең миҙгелдәре иҙелмәй-ҙә үтеп киткән, һиңә 1 йәш өҫтәп тағы тыуған көнөң килеп еткән. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Туа-тора, уҙа-тора, бер-бер артлы көндәр, төндәр, үҙең бына уйлап ҡарам, мәңгелеккә килә кемдәр. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Бергәләшеп, ярҙамлашып, уҙған ғүмер зая түгел, йөрәктәрҙә ҡартаймай, ул күтәренке булғас күңел. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп,
Uzak yaşa bәхет күреп. Үткерһеҙ йылмайыуҙарың йәнгә дауа, яғымлы һәр һүҙең йәнгә балдай тама. Һин шатлығым, ҡыуанысым, берҙән-берем, һинең өсөн йәшәйем бит был донъяла. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тойғоҡлы бул, бәхетле бул, балам. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тойғоҡлы бул, бәхетле бул, балам. Наҙлы гөлөм, бәхет ҡошом, таянысым,